Kedam tang aning kan pen Karbiang Long Autonomous Council aphan Guwahati rong supialong kido Karbi Students Boys Hostel a hem kikim kirang ponji la pen akimi siraphai kibaba thunang japhan memorandum setami kipia phong dupiklo Lasin none phong abangke Karbiang Long Autonomous Council long kachari bom CM Dr. Tuliram rong hangpen da kacharleo somaratuma phan RD nang pinangji Lapeniri tum kipi pon alo mate memorandum along ke jong pona tengpen nangrab vek nang jipusi chuning rithu Lapen KSBH of Harman ke langchari mate in charge atuma phansatame than pachini thu athema kapre ka dimpen pangbarote Guwahati rong supia long henlo Karbi lo chareo somara phai ke om nailo Kedam tang pharuk resir kebra troksir kebra hini aning kanpen labang so a hostel kimrang ponlo La sopen langdam lo pulote non anabangke akimia hemsi kim etnangpo setame penenga bangke ahem ki ban parpi ka job chikli ke wanga ling tang hanga son sido kok la pen none phong le chikli ke wang lote labang so ahem ke kilu jisi ang ring dolo la pen ke do ke thakta phere memian pin lo pusi ha da ke do lo chare o somara tumpen nang pachini Lapen nona bangke a heman chota kalisi hostel along hemkom hemrai a arpong anta kiru adim thepik tanglo nasimo a hemru raya phiranke me thanga khei karbia tumsi sum thumu sileji lapen arenga hu sonang kok anta phodeta thek nasi nona por ho jongsi akimi ki kimjia phan claim clay pulote kacharli ke doprong atum sum de jipusi mukrang be abarim kelang charia bang mate former monitor Karbi Students Boys Hostel pen nang pachini Lasi Karbiang Long Autonomous Council kachari bom CEM Dr. Tuliram rong hang lapen hostel in charge atum un anake prapen adimalong anang humri pen akimia hem ki kim japhan nang kelang jia phansi dakke do prong charli osomaratum mate students atum towar cholang dinglo News Desk report Karbiang Long live